Ubuqhophololo okanye wenza ubutsotsi, lizwi. Mawufika ebazalwaneni, dlulisela. When you come to your fellow brethren, do even more. Do good. In this church we will be able to help each other ngeemoto, Kule cawe siyoncedana with our cars, ngemizi, houses, nge-information, ngolwazi, ngemali, with money, ngokudla, because the word demands it. And even with food, kuba izwi lifuna loo nto. I don't know how many clothes I've given since I became a Christian. I don't know how many suits, I don't know how many clothes, I don't know how many shoes. Andazi uba zingaphi izihlangu, iimpahla, iisuti endanikeza ngazo njengoba ndandiqala uba But I ngumzalwane. don't run short of clothes. And azipheli iimpahla. The more I give, the more I have more clothes. Ngokuya ndinikela ngazo iimpahla ziya ziba khona. I don't know how many pairs of shoes do I have now. Andazi uba ndinezihlangu ezingaphi ngoku. I don't know, but as I give them, people give me. As I give them, they come. Njengoba ndinikela ngazo ziyebuya, abantu bayandinika. Ndiyeva undirhala isinike esithile ngoku. Inkosi ofuna ethinta umntu andinikeze isinike. I feel like I want a certain sneaker now. The Lord must touch someone to give that sneaker. Meaning which ke, bazali bam, actively serving the community while nurturing the spiritual family through generosity, partnership and comparison, treating them as brothers and sisters. As you bless the community, please also balance it by making sure that you bless those that are of the house of God. Xa ungumntu osikelela abantu basekuhlaleni, qinisekisa uba uyayibhalansisa loo nto ngoba usikelele naba bendlu yokukholwa. Be generous to them, Ube nobubele kubo, partnered with them, upartnerishe nabo. Have compassion towards abazalwane bakho. Uvelane with your fellow brethren. Treating them as your brothers and sisters. Ubaphathe njengoobhuti noosisi bakho. Ale nto yokukhetha. Not this thing of being picky. Ungujola. You belong to the Jola clan. Hayi, andinguye, ndingumqwathi, hayi. I am not Jola, I'm ndingumqwathi. Ndifuna abegazi, abantwana benkwakha And I kuphela. say, I want those of the blood. Ndifuna uqengeba kuphela, omphankomo. Wena udla ngamandla, hayi. In the church, abazalwane bakho, treat them as your brothers and sisters ncakasana. Ecaweni, you must treat oobhuti abazalwane njengobhuti noosisi bakho. May the church becomes like a family to you. Anga icawe ngangathi lusapho kuwe. When you see them, see them. This is actually my sister. Xa ubabona ubona uba lo ngusisi wam, This is my brother. lo ngubhuti This wam, is my mother. lo ngumama This is my wam, father. lo ngutata wam. And you feel nothing that separates you from this person as if you are not from the same clan. Ungeva nto enihlukanisayo ongathi anizalwa Tell your kusapho neighbor lunye. that you belong to this house. Yithi makhelwane ngwalapha. Mxelele ngowethu, Tell ngowethu. your neighbor you belong with Ayijike, us. ungowam, ungowam. You are mine. Mxelele, simxelele ngowam. You are mine. I'm going to treat you like one. Ndizokuphatha ongangowam. That is why when I do something for abazalwane becaweni, okay, ndizayithetha nale. Ndibapha iinkomo abantu abatshata ecaweni, ndibapha iinkomo. I give Wonke umfana cars. otshatayo ndipha iinkomo, wonke umfana otshatayo I ndinenkomo. give cows to everyone Bonke, bonke. who's getting married in this church. I give them a cow. Ndimnikeze inkomo Hamba hamba olobola, ndinike inkomo. for them to go Bonke. and pay all of For them. years. Iminyaka ngoku. That's what I do. Lo tshatayo ngoku ndimnikile yakhe indoda, lo The tshatayo ngoku one that is ndimnikile going to inkomo. get married now, I've already given them their car. That's what I do. Uba ndiyajena ndibuza uba iphi inkomo yam, andibuzwa, I'm just doing. Oh, bazalwane bam. You don't know these things. Because I don't feel like they are strangers. I feel like this is a family. This is Kuba family. andivo ngabangabasemzini. I would have done the same thing to my biological brother. Nabegazi bendiyokwenza loo nto kanye. Why can't I do it? I mean, actually, masithetha nje inyani, the family of believers, according to this scripture, is actually higher than your biological family. Kahle kahle ngokweli lizwi usapho lakwamoya lungaphezulu kunelenyama. Ayikho njalo na? Am I reading a wrong verse? Yeah, okay, put it. Shh. Imali yalobola, wena ukhona ungamniki imali yalobola, kodwa A nakumalume. person can be an uncle while you are here and not giving him money Hey. to get lobola. Uyakufuna ukutshata qha akanamali. The person wants to get married but they don't have When money. God has given you resources, why can't you bless your brother? Kodwa uThixo ukunikezile izinto, kutheni ungasikeleli ubhuti wakho? Ndayakha icawe, abazalwane bam, Hey, ndayakha Bishop, icawe. that's all. Share your resources. Yabelana ngezinto nazo. And the Bible is clear, your resources, your resources. IBhayibhile ithi ke ezakho izinto. Tell your neighbor, share your resources. Ithi makhelwane, yabelana ngezinto zakho. Share your resources. Yabelana ngezinto zakho. Apha ecaweni kakade, yabona xa uthiwa uthola izinto, vele wazi uba yinto yethu. In this church, when we have something, just know that it belongs to us. I know when Mthwane has money, I know I have my share. Uyayazi uba kubhishophi xa ndinemali unesabelo sakhe. Do you know this man, Umthwane, buys me food, buys me things. Sometimes he just comes with pizzas, comes with drinks, comes with meat, comes with Chicken Licken. Umthwane nje, Umthwane lo. Umthwane nje, esithubeni. Find that today, say lunch is on me or supper is on me. He buys everybody. I mean food for everyone in their house, this one. Yeah. I taught him that. I taught him that. Wandifundisa umoya uba uthengela indlu yonke icawe le, thengela ukudla. Wena every time uza ngezandla. Every time. You only Ulengisa come, you izandla always come every empty time. handed. Because kwakokwenu xa ugoduka uya le Nqaqhumba, xa ugoduka uya le Bizana, ufike uhamba ngezandla. Because even when you go home in your villages, you come empty handed. Sendibuyile, kuphekwe ntoni apha ekhaya? I'm Sendibuyile, here. kuphekwe ntoni apha ekhaya? What do we have for supper? Hayi bo, ndikhawule netani, ndilambe gqitha, nindiphathele noba ngugedze, noba yintoni, sendilambe gqitha, ndikhawuleleni. Brothers and sisters, if you belong to this church, when you go home, please, you must have some smallanyana Xa plastics ungakule that you cawe, xa carry. ugoduka iba nomngena ndlini ongena If you don't ngawo. understand, if you belong to this house, according to this word, you share your resources. When you go home, have some smallanyana Xa ungawule plastics. cawe, xa ugoduka iba nomngena ndlini Iba nomngena plastic. ndlini. The Bible is right here in the Bible. Isho njalo iBhayibhile. Ikhona pha ithi, it's a book of Proverbs. It is anomngena ndlini. Yeah. A gift opens doors for you. Ithi ngesibhayibhile, umngena, ithi umngena ndlini. Yes. A room. And in Xhosa it says, iza nomngena ndlini. Iza nomngena- EsiXhoseni ithi you must bring something. Itsho ke maye, umngena ndlini. Itsho ngeni bathi le verse. It's right here. Ithi iza nomngena ndlini. The Bible says you must bring If you are a something. member of this church, akuyiwa ungaphathanga ungena ndlini kokwenu. Uba ungwakule cawe, you don't go to your home having Noba yi-Coca-Cola, ke Nothing. ibhotile enye ye-Coca-Cola. Even if it's a bottle of Coca-Cola. Uyabona, you've been working for 3 years, you don't even bring a plastic. Okusebenza mithathu iminyaka ngoku zange ungene neplastic. Ikhona ivesi ethi iza nomngena ndlini mbiko, iza nomngena ndlini. Bring a gift. I think it's this one that says, one's man gives, brings, opens doors for you. Proverbs 18:16. NgesiXhosa iyathi iza nomngena ndlini. Proverbs 18 verses 16. Read, sir. Or do you have it already? Or somebody, give this guy. Yes, Xhosa. Xhosa 96. Isipho somntu siyamgabulela simse phambi kwabakhulu. Yeah, it's 16, 96. Uthini? Uthi ungena ndlini, ungena ndlini. Xa ufuna ukuviwa ngabo basemagunyeni, phatha umngena ndlwini xa uya kubo. If you're going to meet an important person, Xa please. uyodibana nabasemagunyeni, Yiza siyacela nomngena ndlini. bring something or bring a gift. Uyobona abazali awuphathi kwanto. You are going to see your parents and you bring nothing. Uphi umngena ndlini? Where is the gift? Sithi abasemagunyeni. We are in authority. You see, when you come to the mission house, I allow you to come and come, but when the time goes on, I check. Xa uyu undivakashela emission house ndiyavuma uze kodwa ngokuya liqhubeka ixesha ndiye ndiyajonga. Ndithi hey, Uphi? Where is the gift? Isonka, brown bread, just brown bread. Isonka nje. Mna ndithanda ntoni ngo-cranberry. I love cranberry now because I used to love grape tizer and whatnot. Sekuyi-2 years ngo awukaze uphathe nebhotile enye ndondibona. Okusiza mibini iminyaka, don't bring anything. Daddy, ukweliphi icala? Tata, which side are you? Into endilambe yona, daddy, akukho kudla okukhona apha. Don't you have food? Ithini iBhayibhile? Xa uyohlangana nomntu omkhulu, phatha ntoni? Funda mbini. Xa ufuna ukuviwa ngabo basemagunyeni, phatha umngenandlwini xa uya kubo. Xa uyaphi? Ye ivi, funa kunyobe phaa kumama. Unyobe mntwana. You must bribe your mother. Ungahleli uza ngezandla mama, awunanto. Not only coming asking. Ukuphatha into uthi mama man, One mama day man. must just please mother. Uba ufuna ukuviwa ngumntu If you omkhulu. want to be heard by people in authority, Iza nomngenandlini. bring a gift. Bishop. TPT says, Would you like to meet very important person? Take a generous gift. It will do wonders to gain entrance into his presence. Yena hlala ufuna undibona pha, ndifuna ubona umrev, ndifuna ubona umrev. Not this thing that Umrev I uphi? want to meet the reverend. Where's the reverend? Xa ndibona sometimes izandla, iindlebe zam ziyavaleka. Sometimes when I see your hands, my ears will just be closed. Ufuna undibona. Kodwa ubheke. I must sacrifice my time for these bare hands. So I vele ndichitha ixesha lam kwezi zandla zingena niks. Noba uyathetha noba uthini. As you speak, I can't even hear what you are saying. Repeat, Ndithe khawuphinde, repeat. khawuphinde. Zivalwe iindlebe zam zezi zandla. My ears are closed by these hands. Bishop, I'm teaching good, ne? You see, every time when we would go to Lusikisiki, me and my wife will start by the shops first. qho xa sigoduka siye eSikisiki mna nomamongameli We sigqithe are going to meet ezitolo important people, our parents. kuba siyodibana nabantu ababalulekileyo abazali. We can't go to them with empty hands, not even a single day. Nolunye usuku esingaya kubo singaphathanga nto. When we go to Manfred, my mother-in-law, Xa sisiya ebukhweni bam eManfre same story. kunjalo. Uphi umngena ndilobola umuntu omkhulu? Where is the gift when you meet an important person? Mama, Mother, sendilapha. I'm here. Beniphekeni kodwa? What did you cook? Umdala kangaka. Beniphekeni kodwa? What are you having? Hey. Bishop. Ile ifunde kwangoku loo nto kwangoku. Learn this now. That when you're going to meet an important person, Uba xa uyodibana nomntu what obalulekileyo, opens his ears and what gives you access? into evula iindlebe zakhe nekuvulela It's not what you ungena say. ayonto ithethayo. Ngumngenandlini. It's what you carry. It's the gift. Sisipho. Give it to mama. I'm left with 1 o'clock. We are done. Few minutes now. Hi, Bishop, you are helping us. We thought this verse is referring to a talent. Aye. A gift. Sesi-spiritualize nje le talent. Nantsi. Siyisa nje It's a kwamoya generous spiritual gift, kodwa a le generous. ithetha nje ngesipho. Nina italente yakho sakuvulela sogala italente yakho. We don't Ah, ah. speak of your talent, no. The literal interpretation, it means you bring something when a gift, a good one, a generous one. Yona ichaza nje uba uziza uza nento ephathekayo. Italente ngumngenandlini, italente yakho ngumngenandlini. Is Italente umngenandlini wam uzondivulela. my talent will umngenandlini open wam. doors for me. Makazi. Nantso sisi imile nje kuloo ndawo. And abantu abadala ndaba beyifunde le nto, but they've been doing so well abantu I abadala. don't know where old people have learned this It's because this kudala generation, beyenza. it's this generation ongazi uba Sesisizukulwana nje. ithi, nantsi italente yam iza yona ndinetalente. I'm bringing Ah, my ah. own talent. IBhayibhile ithi umngenandlini. IBhayibhile ithi a gift, Plastic. But into ozongena ngayo endlini. something that you will bring when you get home. Yo, uthi wena 10 years awukazi. Uhleli uzothatha amathanga okwene We are nesipinatshi, now uhleli uqoqa 10 years, umbona. you always come to pick up the mealy mealy and the Awuziwa nto. pumpkin. You don't bring anything Uvele emsebenzini. while you are working. Eh, anosihlazisa apha. Stop embarrassing us. Stop embarrassing us. The word Sanosihlazisa. does not allow that. IBhayibhile ayivumeli loo nto. But as I said that, andithi uba ningabe nindivakashele bazalwane bam. Ningabe nigoduke. I don't say don't go home It should be nor your visit mentality. me. Kodwa It should mayibe be into here. esengqondweni yakho. You should grow in it. Fanele ukhule kuyo. Manje naba ngama-chips, kufanele abantwana ngabona ama-chips ke. Just 5 bring rand. chips for children. Sendifikile. I'm here. Ufike nani? Ungaphinda apho uvela khona nje senje uba what Why is the can't you problem? go back where you come from? You have become a burden in this house. Umdala kangaka. Ungumthwalo kweli khaya as old as you are. Now, even when now you don't have anything, I still understand siyakwazi uba uligqolo. Noba songenanto, we don't understand you because we know that you are stingy. Kaloku you are stingy. Now, even awuza ngesandla asisazi noba uqhubeka lo moya wakho noba kanyanyani ubethekile ngoku. We don't know whether you continue with your habit okanye akunanto nyani. Thank God for our parents who taught us well. Siyambulela uThixo ngabazali abasifundisayo. Taught us well. My father said, uJM, Apostle would say, sendisazi ngoDisemba. Utata wam enkosini he would say, I know Yes, that I'm in Christmas December from you. my Christmas is coming Up to a from point you. that now I have an authority to ask if you don't bring it. Where is my Christmas? Kude kuba uyabuza noba akandizisanga uba iphi Christmas yam. I've been doing it for years. Every December I will go wherever he is. I will call him, where are you? I will drive a Mercedes and go there and give the brown envelope. Qho ngoDisemba ndiya kutata wam enkosini ndimnikeza noba uphi i-envelope ebrown Ongathi ndiyamnyoba. as if I'm bribing him. Ndiyazazi uba ndenzani. I know what I'm doing. Xa ndikhuphuka ke ningabi namona ngam. When the Lord promotes me, don't be jealous of me. Don't. Bishop. Mna ndiyazazi iprinciple into esebenzayo. Xa ufuna ukuviwa ngumntu omkhulu akuthandazele. When you akusikelele. want a great person to pray for you, to bless you, Noba yipinifa ke kodwa yho. Okwawuthengela impahla ngumama wakho nanamhlanje awuthengele awusisishweshwe ke. Noba yile mpahla yesintu. Noba namhlanje ke ndiyothi ke ndikuthi vam ntokazi noba ukuthi nje xa uya emngcwabeni noba yithrowu umama wakho athi nje hatya. Okwayithengelela wena usafunda isikolo umdala ngoku you can't even buy ithrowu kuma uthengela abazali bakho ithrowu. Awukwazi uthengela umama wakho nje nento leyo ukuthi Noba nguthayi ke katata uthayi nje uthayi, even if it's a just- tie for your father. When I bought my father a suit, a shirt and shoes, everything. The Mhla old man, ndandithengela utata izihlangu isuit nayo yonke he was into. very happy. Wayonwabe kakhulu. Ndingumntu omkhulu. And he said, "Hey, I'm a great man. Unyana, nyana. Son." Xa ndibusisa ikhethe nemithandazo lapha efowunini yam nemithandazo yam ndilirekhodi xa ndithandaza ndilirekhodi. I used to record him when he was praying Akasekho for me. ngoku kodwa imithandazo yakhe isaqhubeka. He's no longer alive, but the prayers are Wena! continuing. You, empty-handed. Share your resources. Yabelana ngezinto onazo. Share your time. Yabelana ngexesha. Share what? Ningakhohlwa isihloko prioritize love. Uthando luyaprioritize uthando. Uthando lulo libekwa phambili. Yeah. Share your time. Share what? Your time. Share your. Yendiyiphi na ngoku? Share your resources, share your time. Share what? Your time. Okay. Make sure that you spend time with those that you love Qinisekisa uba uchitha ixesha nabo bathandayo. and support with those in the family of believers. Ubaxhase nabo bendlu yokukholwa. Nixhasane abazali bam ngoba umxhasile ngumzalwane hayi bakho nto edibanisayo mxhasile ngumzalwane. Support the person because they are your fellow brethren, not because you Make are ndenze related. umzekelo nje abantwana bazotshata abantwana apha 2 weeks from now they are getting married here in this beautiful cathedral. Bazobe betshatela kule holo. Apha awuzubhatala uzoxhasa You won't be paying to support. to support. We expect you to support the children. Silindele nje uba nibaxhase abantwana. Not because it's family. Hayi ngoba kutheni kodwa kuba belusapho. This thing of always bringing invoice. Le nto yosoloko uzocela. Is it invoice? Ugqiba ukwenza into, is it an invoice? Yes, it's an invoice. Uyothenga amanzi for icawe. Church board, treasurer. Le nto yosoloko usizisa i-invoice Treasurer. uba eyi mgcini zimali Reimburse. Treasurer. khanindibuyisele. Yonke into reimburse invoice. Bakufala i-conference, i-invoice azigcwalanga funa zibhatalwe. After inkomfa uzise invoice because we must reimburse you. In a church, I went to preach in KZN, Ngeke ndashumayela KwaZulu Natal in a mega church. Ecaweni enkulu. What broke the church? It was invoices from the believers. Everyone who was doing anything for a conference ePasika, babezisa invoice. It climbed to 200 and something thousand. Into yaqhekeza ibandla kuba wonke umuntu emveni kwenkomfa uzise isicelo sakhe semali. Nobody wanted to do things for free in the house of faith. They would bring invoice. Kungekho mntu ofuna ukwenza into mahala endlini yokukholwa. Qheka phakathi kuqala. And the church split. When we went to audit them, we discovered 200 and something thousand disappeared. Xa siyoba audit safumanisa uba i-200 and something thousand inyamalele. Tell your neighbor, you won't be bringing invoice in this church every now and then. Ithi Tell your makhelwane neighbor. awuzusoloko uzisa i-invoice kule Le nto hlala cawa. ufuna ubhatala nganto yonke. Uyifamily noba uyintoni wena? Are you a family or what? Bazali bami izandla phezulu sendizovala. I'm about to close. Andizukungapresi kule ndawo ndiyayikhulisa icaweni. Xa ungumntu ubofunda into kuyenze fruit, labantu bayakunika uthi hayi, ake niyeke mna. Andike ndithini ngoku? As someone must know, please Mntakwethu, stop. mntakwethu, hayi man mntakwethu. Please, Mntakwethu, it's fine. Nje, right. oh bazali bami la ngagijima. Bantakwethu, mntakwethu, it's fine. Abe bomntu naboma, hey kodwa le nto omenzele yona inkulu. Kodwa uthi athi mntakwethu. Wena uhleli hayi mntakwethu. You always say, hey, Awungethi ichatha my na kule nto brother, can't you oyenzela yona. add? Eish. Mntakwethu, ndiya-understand mntakwethu noko. Ndiyaqonda, Ipetroli but iyadura mntakwethu awuthi. the petrol prices Okanye have mntakwethu increased. awulibalanga nakaloku laa nto. As a child of God towards your brothers and sisters, please support them for free. Njengomntwana kaThixo xa kusiza kubazalwane baxhase, Try to love, prioritize them. babeke phambili. I'm getting to a close. Sendiyavala. To support this, read the book of Matthew 12, Ukuxhasa le nto masijonge incwadi kaMateyu chapter 12 46 to 50. 46 to 50. Because the Bible actually encourages us that we should be able to do this purposefully. IBhayibhile iyasikhuthaza pha bafane sikwazi ukuyenza le nto ngenjongo Because we share the same faith. kuba sinento enye. Our church, our people are a spiritual family, Abazalwane bethu nebandla lethu babantu bakwamoya, united by shared beliefs and goal to honor God. Abantu ababelana ngenkolo ezifanayo nokuhlonela uThixo. Let's see. Matthew chapter 12, verse 46 to 50. While he was still speaking to the multitudes, behold, his mother and brothers stood outside, seeking to speak with him. Then one said to him, "Look, your mother and your brothers are standing outside seeking to speak with you." But he answered and said to the one who told him, "Who is my mother and who are my brothers?" Verse 49. And he stretched out his hand towards his disciples and said, "Here are my mother and my brothers. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother." Give it in Xhosa. Sharp Xhosa. Kwathi uYesu esathetha nesihlwele, kwafika abantakwabo nonina bema phandle. Now, let's make it. Jesus is preaching. Just look at me, I'm Jesus. NdinguYesu ke I'm still preaching like this in JC. Ndisashumayela apha ecaweni. Two, my mother, my biological mother, my brothers and sisters by the door. Kuveka ukuthi gqi umama nabafowethu phaa emnyango. Nanzi ashar imile phaya. And the usher is standing there. Bayayiqhwetha. They are calling for him. Bema phandle befuna ukuthetha naye. Look bazali bami. Akukho abantu bane-authority, abanegunya nje, bene-entitlement njenge-biological parents zakho, family. There are no people who are so entitled like your biological Reverend family. is preaching here. Uyashumayela umfundisi apha. Instead of getting in and sit down, Endaweni yoba bangene bahlale, the Bible says they stood here. Ithi iBhayibhile bama pha. Bathi hey, Can you see? I'm preaching and then my mother and my brothers and sisters, bamela apha. Ndiyashumayela umama notata nabafowethu bandibiza. Iphinde imbiko. Repeat it, DIC. Kwathi uYesu esathetha nesihlwele, Ndisathetha nabani? As he's still preaching to the multitude Nantsi ifemeli phandle. and the family outside. Kusho ukuthi le nto ndiyenza apha ebalulekanga le nto ndiyenzayo. It means what I'm doing here is not important. Yemfo. And they said, "Hey." Yes. Kwafika abantakwabo nonina bema phandle befuna ukuthetha naye. I get especially mothers. Mothers are too entitled. Esikakhulu oomama, Xa uza nekhehlekazi ke ngoku. when the mother comes, And the man of God is still teaching. Nanku umama phandle nabantu abathini mbe. Kwaza kwakho othi kuye, nanku unyoko nabantakwenu phandle. Njengoba ndishumayela nantsi i-usher izondigqwetha. As I'm preaching, an usher comes and Nanku unyoko. touches me and says, "Your brothers and your mother are calling Ndisathi you." uJesu. As I'm saying, "Jesus," say, "Hey, Nanku Nceko, unyoko your mother nabantu abakwenu. and your brothers." Bathini? Bafuna ukuthetha nawe. Bafuna ukuthini mama notata wakho apha phandle? They want to speak to you Bafuna ukuqamta nawe phi? ngaphandle. Le nto uyishumayelayo awume. Stop what you are preaching. Umamakho Your mother nabantu abakwenu and your brothers balapha phandle evrandini. are outside in the Bafuna veranda. ukuthini nawe? They want to speak to you. Oh bazalwane bam kodwa sometimes ii-biological families zethu ziyaye zenze ihlazo. Sometimes our biological family will embarrass us. Ndingubhishophi apha. I'm a bishop here, Ifemeli ayiboni kwabhishophi ibona uPhumlani apha and the family does not see any bishop. They only see Upumlani, phandle. Yemfo. and they say, You are going to "Mfo." pay. This is my real name. Bishop. Kwakuthiwa PP, it's Phumlani Patrick Hlengani. Those are my names. He's going to pay. He's you calling my name. I thought it was, He's going to pay. I thought it's a brother of Jesus. I thought it was a brother of Jesus, Bishop. It's the blood of Jesus. Brother of Jesus. It's the brother of Jesus. I thought it was a brother. Okay. Yemfo, bafuna ukuthini apha phandle? They want to speak to you. We are closing. Yes. Uthini la iphendula uYesu? Waphendula wathi kulowo wayesitsho, ngubani umama? Ah, I love Jesus. Ndiyamthanda uYesu. Eh, actually ndini. Hey, you usher. Ngubani umama? Who is my mother? Yes. Ngobani bona abantakwethu? Kona kona ngobani bona abantu abakwethu? Who are my brothers? If I can reply like that, Ukuba ndingaphendula ngolo hlobo. kungakhala abanye kwala ecaweni. Some of you can cry here. Yo, umrevu njani na? Athi ngubani umama wakhe? Uphika umama ngenxa yecawe. He's denying his mother because of the church. Uphika abafowabo ngenxa yecawe. Denying the brothers because of the church. Over believers. Lo mfo akekho right. He's not well. Adathi ngubani umama ngubani utata? Uzobahlaza ecaweni. Yo, hayi bakwi-cult, bakwi-cult. Basesithwalweni aba bantu. Bakwi-cult. Sisithwalo esi. Adabuze umama kathi ngubani umama? Why would you say, "Who is my mother?" Then Jesus was actually trying to address some people in the church. UYesu wezama ke Put uku-address some abantu abathile. perspective to this verse that I've just quoted. Ezama ukuzisa i-perspective kule verse How ndizama ukuthi. important is the family of believers? Uba lubale kanjani usapho He says, labakholwayo. Esalatha abafundi bakhe ngesandla wathi, nanku umama, naba abantakwethu. Nanku bani? Here is my mother. Nanku bani? Here are my Thethani, nanku brothers. bani? Here is my mother. Nabo bani? Here are my brothers. Isandla sakhe asiphandle sikhomba. His hand is not directed outside, but it is pointing here. Ugogo umile pha phandle utheni nabantu abakwethu. The mother and the brother are standing outside. Cela lo mfo aphume lapha phandle sifuna. Please tell this man to go outside. I'm calling him. Ilande wena ngubani umama? And he said, "Who is my mother?" Eh ana ngubani umama? Ano, who is my Ngubani mother? umntakwethu? Who are my brothers? Athi ke yathi jonga. And then he pointed Nanku umama. and he said, "This is my mother. Naba abantu abakwethu. These are my brothers." Why etsho njalo? Why is he saying so? Kaloku lowo uyenzayo intando kaBawo osemazulwini nguye umntakwethu nodadewethu nomama. Hey, abantu abakwethu. To show that the family didn't even care about the will of God. Ayingeni nje beshumayela. Ukubonakalisa uba Lapha phandle. usapho alulandaba nentando kaThixo. They are not entering as he's preaching. They have no respect for what God is doing. Abananhlonipho yento eyenziwa nguThixo. Balapha phandle. They are only standing outside calling him. In most cases, Akho nto ethanda ukhompyutha necawe njengefemeli. Emaxesha amaninzi akukho nto ikhuphisana ngecawe like family. Your problems are not sins, Ingxaki yakho ezininzi ayizozono it's your family. kodwa lisapho You lwakho. want to please your family. Wena ufuna ukuvuyisa The usapho first things lwakho. that they say when you get born again, they say now you are rejecting the family. Into zokuqala abazishoyo xa usindiswa bathi, oh, uyayilahla Uyayilahla ngokufamily. ngoyifamily. You are rejecting your Uyayilahla family. ifamily You are ekhulisileyo. now rejecting your family that Uyayilahla raised ifamily you. ekhulisileyo. You are rejecting the family that raised you. Uthe swingu lo mfundisi wasemaMpondweni You are uthe swingu. busy with this pondo bishop. Nalaa cawe imhlophe, laa nto phezu kwayo. What you are up to is that Uyayilahla white church and the ifamily. bishop. You are rejecting your Uyayilahla. family. You are now rejecting your family. Niyathuka sibanibani. You are getting lost. Uthi uJesu bonke abayenzayo intando kaThixo. But Jesus says, all those who does the will They are of my God, mother. ngumama They are my wam, brothers and sisters. babantakwethu. Because we have a common thing, Ngoba inye into a esinayo, common belief, ukholo esinalo a lunye, common honor. ukuhlonipha We okunye. honor one God. Sihlonela uThixo We omnye. believe in the God that was there before, Sikholelwa kuThixo wayekhona, who's here today, okhona who will namhlanje, be there even after death. oyoba khona nasemveni Now, kokufa. if you don't believe in that kind of God, Xa ungakholelwa ke kuloo Thixo, you cannot be my mother. ngeke ube ngutata You wam, cannot be my sister or my brother. ngeke ube ngumntakwethu nosisi I wam. have found a family Ndifumene usapho because of one common belief. ngenxa yokholo olunye. We honor one person. Sihlonipha Now, umntu you omnye. want to disturb me to leave what my father is doing to go and attend to your. Wena ufuna undiphazamisa uba ndishiye le nto enziwa ngubawo ndize kuwe. And in most cases, what they call you for is not even important. Emaxesheni amaninzi le nto bakubizela yona They want ibalulekanga. to throw their weight over you. Bafuna nje uba baphose amandla wabo kuwe. Nindibizela ndibhizi kangaka. Why are you calling me while I'm busy? Hayi mani mfo, udadewenu. Uyazi udadewenu. You know your sister Upasa ugrade 12. passed grade 12. Hey. I'm busy with a serious a kingdom service. Ndibhizi ndenza iinto zobukumkani. I'm busy with the will of my Father in heaven. Ndibhizi nentando kabawo osezulwini. Why can't you wait until I finish the service? Kutheni ningalindi ndiphelise icawe To le? tell me the good news about my sister who passed grade 12. Nize ninibaliseke iindaba ezinhle zosisi wam Or sometimes opasileyo. they said your sister is pregnant. That's what we want to tell you. Okanye ndibafuna ukuthi hayi usisi wakho uyazi uba ukhulelwe. Can't even to wait for one hour Anikwazi ukulinda iyure ibenye so na that I can do the will of my Father ukuze ndenze intando kabawo who's in heaven. osezulwini. Before you tell me bad news, Phambani ndixelele iindaba ezimbi. you are coming to this time where I'm busy. Niza kanye ngexesha ndibhizi. Meaning which you want to compete Ithetha uba ke nizokhuphisana with God. noThixo. You want to show that you are important. Nifuna uzibonisa uba nibalulekile. You are stronger and weightier Ninamandla than my Father in heaven ngaphezu kobawo osezulwini. and my family in the Lord, Nosapho lwam my enkosini, family in faith. usapho lasekholweni. Because they never disturbed you when you were gallivanting outside there. Kuba babengakuphazamisi It's usahamba only now ngaphandle. that they become serious about Kungoku you. qha sowuserious. That now you are born again, they are serious now. Ngoku sewungumzalwane, They want to control you. bafuna ukukulawula. When you are not born again, you didn't even care about family meetings. Ngokuya wawungekazali ngabuso Family babengenandaba gatherings. nenhlangano neendibano Sometimes they zosapho. didn't even invite you. Ngamanye amaxesha bengakumemi Now that you nokumema. are born again, Kodwa ngoku you ngumzalwane, have a supernatural family. unosapho They want olunamandla. your attention. Bafuna i-attention yakho. Don't you see? Awuboni na? It is the spirit inside them that is controlling you. Ngumoya ongaphakathi kubo Want to obalawulayo. disturb your journey with Christ Befuna ukuphazamisa uhambo and the lakho noThixo. communion with the house of faith. Nobudlelwano nabazalwane. They want to disturb you. Bafuna ukuphazamisa. Me, I love my biological family. Mna ndiyalithanda usapho lwam But I legazi. can tell you publicly, and they know. Kodwa ngaxelela ebuhleni Don't tamper with my supernatural, my spiritual family. uba ningaphazamisi usapho lokholo. Because this family, Kuba olu sapho I'm going to be with it here ndiyoba nalo apha and in the world to come. nakwelizayo. I'm not sure about my biological family. Andiqinisekanga ngegazi If we're going to end in the same place, uba siyophelela endaweni enye I na. so wish all of them could be here. Anga bonke abangezapha But some they don't want even to hear. kodwa abanye abafuni nova. But look at my brothers and sisters. Kodwa jonga noobhuti noosisi They bam. are saying, let us go. Bathi masihambeni, Let us go to heaven. masiyeni ezulwini. We are going to fight for you Siyokulwela so that all of us ukuze sonke one day can stand before the Lord. ngenye imini. Sime phambi And kwenkosi worship and praise Him simdumise forever, unaphakade forever. kanaphakade In the sweet by and by. Elizweni elihle In elizayo the sweet by and by. Elizweni elihle We want to be elizayo with you. We want to be with you. Sifuna uba nawe But your biological family, kodwa abakowenu they even insult your faith. Bayathuka nokholo They lwakho even don't care about your beliefs. Abanandaba nenkolo yakho What matters to you doesn't matter to them. Into enendaba kuwe ayinandaba kubo That which is your life, le ibubomi bakho they despise it. Bayijongela phansi That makes you to wake up in the morning. Leyenza uba uvuke ekuseni They look down on it. Bayijongela phansi That which makes you exist, Le nto yenza uba uphile they despise it. Bayijongela phansi That which that gives you power, Le nto ikunikeza amandla they don't care about it. Abanandaba nayo That thing that heals you, Le nto ekuphilisayo they don't care about it. Abanandaba nayo That thing that encourages you Le ikhuthazayo when the beatings of life, xa ububi bobomi when the ugliness of life xa ububi bobomi is thrown to your face, busiza ebusweni the bakho very thing that removes your shame, Le nto esusa ihlazo lakho they undermine it. Bayijongela phansi That is why they say, "Come out." Yiloo nto besithi phuma We kuyo want to talk to you sifuna ukuze kuthi outside your church, funa ube ngaphandle kwendawo outside your life. Ube ngaphandle kobomi bakho We don't care asinandaba about what matters to you. Uba yintoni ebalulekileyo We kuwe care sinendaba about what matters to uba us. yintoni ebaluleke kuwe Sometimes our families are very selfish. Ngamanye amaxesha bazicingela abantu basemakowethu Very selfish. Bazicingela Prioritize your love. Beka uthando phambili Jesus says to them, uthi uYesu kubo "Who is my brothers? Who Uba are my bobani brothers? abantakwethu Who are my sisters?" Bobani Who is my odadewethu mother? ubani umama I want to tell you today, ndifuna uxelela namhlanje my mother and my family umama nosapho lwam are those babo who do the will of my Father. Benza intando kabawo He was not denying his family. Wayengayiphiki He usapho was trying to prioritize kodwa wayebeka phambili what is important, into ebalulekileyo what is more important, into ebaluleke kakhulu what is special, into ebekwe what is bucala extraordinary, into engaqhelekanga what is exceptional. Into He engaqhelekanga says, "Let us do the will of the Lord wathi masenze intando kaThixo before we attend to the things of the family." Phamba siye kwinto zekhaya Kahle kahle, this family is temporal, kahle kahle le family but ingomzuzwana this one is eternal. But this one imnaphakade Prioritize your love. Ibeka uthando lwakho Don't phambili just give your special love to anybody. Subeka uthando lwakho oluphezulu kumntu wonke Did I say don't you love people? Andithi The ningabathanda Bible abantu says, "Do good to everyone, iBhayibhile ithi yenza okulungileyo kubo bonke but especially kodwa ingakumbi to those kwabo of the house of faith." bendlu yokholo Because Jesus knew something. Kuba uYesu ikhonto wayazi Paul knew something very important. Paulos khonto wayazi He knew that this family wayesazi uba olu sapho is forever. Lungunaphakade But our biological families, kodwa usapho legazi they are not forever. Alingunaphakade Very important, lubalulekile but not forever. Kodwa hayi ngunophakade hey bishop Now found a family. Mna ndilifumene usapho Aniyazi into ethi ifamily yasezulwini nasemhlabeni ihlangene. Don't you know a verse that says the heavenly family and the earthly family are one? Imilowo yasezulwini, imilowo yasekhaya. The heavenly family The heavenly family and the earthly family comes Imilowo yasezulwini yasekhaya ziyadibana Imilowo The heavenly family yasekhaya. The heavenly family That is why the Bible would say, le nto iBhayibhile yothi we have witnesses kuthiwa sinamangqina that are watching us. asijongileyo It is the family in heaven lusapho that is lasezulwini watching us on earth. elusijongileyo emhlabeni Because one day they are crying, ngoba ngenye imini bayakhala "Oh Lord, kuthiwa oh when Nkosi will you revenge our blood?" uyalibuyisela nini igazi lethu And the king says, "Don't worry. Ithi kumkani We are ningakhathazeki still waiting for those that are on earth." silindele abo basemhlabeni Before the closing of the day, selivala usuku wait a bit. Linda linda Because your family members on earth ngoba abazalwane bakho emhlabeni that must join us.